Бургаттан имсагалабит хотолустаргар сюхе халыгын онна уматыгы тердехтерем. Кекке хотолуска халынкар онна бурха түхен сюхе халыгын тейге итини серге сылгы хары кахан ахыргар уступтары уэскетте. Букемге сылгых тута белейтінер. Тиребит балганяны быхарар тухуттан тыхайствотын министерствете видео селекторнан муньягытта. Бүгінгі күн тұрғынан 12 хотолуска өрістер, көллер, тоңалик болан оту буранынан тағалар. Селекторнай муньяққа қалланы кетен көрер кейін белесті бітілі Арктика улустаргар күн жыл бұны дел ортотын кенеттен ары туп суға ден белетеді. Білігін бұл улустарға суық-суық, себе телефон нөңе тұталар. Министр Петр Алексеев бүгін бары бағалыққа күн 2 саңаргар дейріктіғі ұматы кеттенергер туық көмеған адиялыргар саяпқа түхерелергер сұрдақтады. Сүйхөх санын ағайаппат күрдік бағалықтар балғынаны кәтеқтеқтер, нәйлектерік керділіргар отынан қатшы еңі ұлықтақ. Самолет сұрыты сағаланнағына сүйхөе бей халығын онна ұматығы тердейліті салғаныға. Вертолет кәсті әжіпіт, полярны вилинері оба бұрынан ижайын болуға. Онтон мен погода хух, онтон метеослови бидана тиида хибарыга. Онтон гидромет бүгүн информация нетер бестүгүлдөх норматан кар элбахтүстедир. Анан тон хорош дрене, хотолор телерине, кихи турур, кихи ага халан нахар турур. Ирине тох тиспетага ратта дилер. Бу гидромет дрене одуче хил анрай тюр мандак болла дин, мандак бобата. Анан осын кыстыкка билген режим тох тяхан чрезвычайный хаос. Анан билген улустарга кас күнай министерхозга оперативный сводка не берет аттер состояние тен. Министерхоз барларын контролгалар. Он на каскунае улустрагатутон кестер, он на тон решение лева.